Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Студире Олеся Русакова. Паян эпир Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн тӗп режиссерне Иосиф Дмитриева хӑнана чӗнтӗмӗр. Салам, Иосиф Александрович. Салам. Олеся. Ага, салам. Иртнӗ эрнере Шупашкарта наци театрӗсен юмах палитри иртрӗ ӗнтӗ. Фестиваль тетпӗр ӑна. Пӗлтӗр ҫак питӗ пысӑк паллӑ пулӑма виҫӗ регионти театр хутшӑннӑччӗ. Кӑҫал вара икӗ хут нумайрах. Эппин, фестиваль шайӗ ӳссех пырать. Тӗрӗс, фестиваль шайӗ ӳссе пырать. Вӑл тӗрлӗ енчен курӑнать. Анчах та чи малтан ҫамрӑксен театрне тата ача-пӑча театрне Шупашкарти, Чӑвашри ҫамрӑксен театрне ҫак фестивале ирттерме, ҫак уява ирттерме кам пулӑшнине асӑнса хӑвармалла. Чи малтан пирӗн хамӑрӑн министерствӑн питӗ тӑрӑшрӗ. Унтан Раҫҫейри театр ӗҫченӗсен союзӗ вӑл пулӑшнипе укҫаран те, паллах, пулӑшаҫҫӗ ун пек пысӑк мӗнсем организацисем. Паллах, унсӑр май ҫук. Да. Унтан мӗне, мӗнле калас, пирӗн вӗрентӳ министерстви вӑл та пулӑшса питӗ. Унтан тата хаҫат-журналсем пулӑшса, вӗсем пӗлтерсе тӑрса. Ҫавӑнпа та кӑҫалхи фестиваль вӑл хӑйне евӗрлӗ пирӗн ҫитӗнӳ пулчӗ. Пӗлтӗрхи фестивале эпир мӗнле иртесси ҫинчен шухӑшлама та пултарайман, мӗншӗн тесен пӗрремӗш хут тунӑ, пӗрремӗш хут кам килет, мӗн тӑвать. Кӑҫалхи фестивале вара самай хатӗрленнӗ ҫынсем килчӗҫ. Якут театрӗ, Саха театрӗ вӑл тӗлӗнмелле интереслӗ, кӑсӑклӑ, чуна пырса тивекен, чуна та ӑша та пырса тивекен. Унта ӗнтӗ ытларах ӗнтӗ ҫавӑн пек пултаруллӑ, чи-чи пултаруллӑ артистсем хутшӑннӑ ӗнтӗ. Чи-чи, чи-чи, чи илемлӗ, чи-чи, чи пултаруллӑ мӗн художник. Вӗсем ҫав номинацире илчӗҫ. Художник номинацинче илчӗҫ. Вот унтан пирӗн театр илчӗ виҫӗ номинаци. Чи лайӑх спектакль режиссура, чи лайӑх хӗрарӑм ӑста актриса, чи ӑста актриса вӑл Ахмед Наталья Шамбулина. Унтан тата тепӗр чи аван, чи ӑста автор, драматург. Вӑл Серли Тамакра пурӑнакан Чилпир, Геннадий Чилпир Тимофеев. Ҫапла. Режиссура енӗпе те эсир пӗрремӗш вырӑна тухрӑр. Режиссура енӗпе. Кунпа эпир сире саламлатпӑр. Тавах, тавах. Тата режиссер енӗпех эп унта хама традициллӗ, ну, йӑла йӗркерен тухман режиссер теме пултаратӑп. Анчах та паянхи режиссура, театрти режиссура, вӑл аталанса пыракан япала. Ҫамрӑксем килеҫҫӗ, ҫамрӑксем хӑйсене евӗр кураҫҫӗ, хӑйсем евӗр илтеҫҫӗ, хӑйсене евӗр шухӑшлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Стерлитамак хулинченех, Ҫтерлӗ теҫҫӗ-и-ха чӑвашла? Ҫтерлӗ хулинченех тата тепӗр ача палӑрчӗ. Вӑл темле чӗрӗк юнӗ унӑн чӑваш юнӗ теҫҫӗ. Хӑй вӑл Мускавра пурӑнать халь, анчах та Стерлитамакра ҫуралнӑ, Ҫтерлӗре ҫуралнӑ. Вот. Вӑл унта питӗ вӑйлӑ спектакль лартнӑ. Ӗҫ такан. Спектакль курма килнӗ ҫынсем ӗнтӗ вот ачасем уйрӑмах мастер-классемпе паллашма пултарчӗҫ тесе илтнӗччӗ. Мастер-класс ҫапла пулни. Ҫапла. Камсем йӗркелесе пынӑ вӗсене? Мастер-классене Шевнина Ольга Владимировна пулас. Шевнина Ольга питӗ маттур хӗрача. Мӗн тума вӗрентнӗ унта ачасене? Чи малтан театр валли шали япала мар. Ачасем валли пулсассӑн та пирӗн кунта аслисем те, пысӑккисем те ҫавӑн пек шухӑшла, а вӑл театр мӗскер вӑл, ача-пӑча вӑййи. Ҫавӑн пек теме пултараҫ. Анчах та Ольга Владимировна ачасене театра пырсассӑн спектакль пӑхма епле хатӗрленмелле. Пӑхма та эппин вӗренмелле. Пӑхма та вӗренмелле. Выляма кӑна мар. Выляма кӑна мар. Унтан спектакль хыҫҫӑн вӑл ачасемпе калаҫса ачасем епле ӑнланнине, унта мӗн шухӑш вӗсем асра юлнӑ, мӗнле костюм асра юлнӑ, мӗнле тӗссем асра юлнӑ, мӗнле музыка асра юлнӑ, мӗнле сценографи асра юлнӑ, мӗнле хӑш пайӗсем, мӗн ҫине куҫ ӳкет. Мӗне куҫ курать, хӑлха илтет, чи малтан пырса кӗрет. Апла пулсан. пулсассӑн, ҫав театра ҫӳрекен халӑх вӑл, ачасем, вӗсем мӗн ачаран куҫлӑ, хӑлхаллӑ, пуҫлӑ, чунлӑ ӳсеҫ. Тен, ӗнтӗ вӑхӑт иртсен ҫак театр ӗҫнех суйласа илӗҫ вӗсем? Театр ӗҫне суйласа илес пирки калама йывӑр, мӗншӗн тесессӗн кӑна каламаса хӑвармалла, каласа хӑвармасан юрамасть. Пирӗн, калӑпӑр, чӑвашла пӗлекенсем сахалланса пыраҫҫӗ, ҫавӑнпа та артистсене эпир ялтан ҫеҫ хальлӗхе пуҫтарса пыма пултаратпӑр. Хуларан пуҫтарас пулсассӑн. Вӗсем те вырӑсла выляма пултараҫҫӗ кӑна. Вӗсем вырӑсла мар, вӗсен чӑвашла та вылямалла. Пирӗн икӗ театр мар. Пирӗн пӗр театр. Эпир икӗ чӗлхепе ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа та пирӗн патра вырӑссем те пур, Куславкка вырӑсӗсем тата леш Мӑшар вырӑсӗ тӑвайсем. Мӑшар вырӑсӗ чӑвашла пӗлет, лайӑх калаҫать. Куславкка хӗрачи чӑвашла вӗренет, тӑрӑшсах вӗренет. Нумай пулмасть самай пысӑк роль вылянӑ. Пурте пӑшӑрханнӑччӗ уншӑн. Анчах та вӑл лайӑх вылянӑ иккен. Мана кайран каласа пачӗҫ, ҫав пек питӗ лайӑх вылянӑ тесе. Маттур. Чӑваш драматургийӗ пирки паян вот мӗн калама пултаратӑр эсир? Чӑваш драматурги пирки пирӗн нушисем пӗрех. Драматургинче те, актер ӑсталӑхӗнче те, режиссер ӳнерлӗхӗнче те пирӗн пӗр эпир ҫыракансем те, режиссерсем те, вот калӑпӑр, артистсем те, художниксем те вӗсем чӑваш культурине пӗлсех каймаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш культурине, вот калӑпӑр, пире пирӗн ӑру никам та вӗрентмен. Эпир хамӑр ларса вӗренмесӗр архивсене вуламасӑр, авалхи кӗнекесене вуламасӑр эпир чӑваш культури ҫинчен ниҫта та пӗлме пултарайман. Паянхи куна та, калӑпӑр, пирӗн культурӑпа искусствӑсен институчӗ пур, анчах та унта чӑваш программине, чӑваш политикине мӗнле тытса пыраҫ, эпӗ ӑна калама пултараймастӑп, мӗншӗн тесессӗн чӑвашла вӗрентме унта чӗлхе вӗрентӗвӗ пӗр ҫул малалла вара вӗренмесен те пулать тенӗ пек. Анчах та актер ӑсталӑхӗнче те, режиссер ӑсталӑхӗнче те, художник ӑсталӑхӗнче те чӗлхе пӗрремӗш вырӑнта пулмалла, мӗншӗн тесен чӗлхе урлӑ чӗлхе витӗр пирӗн пата хамӑр культура ҫитет. Иосиф Александрович, куракансем чылай чухне сирӗн хушма ятпа интересленеҫҫӗ. Вот мӗне пӗлтерет-ши вӑл? Тӗрер, ял ячӗ, шыв ячӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче. Ахальтен суйламан-ха ӗнтӗ эсӗр ӑна тӑван тӑрӑхран. Тӑван. Ҫав, Вӑл ман ҫав тӑрӑхран тухнӑ эсӗр. Тӑван тӑрӑх. Асамлӑ палитра ӗнтӗ кӑҫалхипе иккӗмӗш хут иртрӗ. Ҫитес ҫул тата ӗнтӗ виҫҫӗмӗш хут та, тӑваттӑмӗш хут та ирттермелле ӗнтӗ кашни кун, кашни ҫул йӗркелесе пымалла. Тепӗр ҫул мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗртме шутлатӑр? Тепӗр ҫул ун пирки паллах директор, шутлама пуҫламан-ха? Ҫук, шутлама пуҫланӑ. Шутлама пуҫланӑ, мӗншӗн тесессӗн пирӗн Акҫак Раҫҫей Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ҫичӗ ача-пӑча театрӗ. Удмуртсен ҫук, калӑпӑр. Комисен пур, Удмуртсен ҫук. Ну, ҫавӑн пек Ханты-Мансисен. Халиччен хутшӑнман театрсене те ӗнтесӗр чӗнесшӗн. Хутшӑнман театрсене. Эпир тата ачасем валли наци чӗлхипе лартакан академи е пысӑк театрсен спектаклӗсене те илсе килесшӗн. Сирен те пӗр яланах хӑвӑр шутланӑ ӗҫсене пурнӑҫласа пыма, ҫӑмӑллӑн пурнӑҫласа пыма сунатпӑр. Тавах калаҫушӑн. Тавах. Тавах. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.